Inut asarmar Dilu Ingti lapen inut asarpimar Jacinta Timungpi atum ajok apor kachetong ajok lamki keklang. Chokihola Police Station keparlo Sangtilangso Sarthe Ingti arong amekar Kelvin Terang ahem asor Jacinta Timungpi lapen Borlangso Robin Tisso arong amekar Dilu Ingti atum ajok apor kachetong ajok lamki keklang. Vosik achiklo niphai 26 arni kangsam Kelvin Terang achor sangpi Jacinta Timungpi lapen Dilu Ingti sarmar asomar ta dolo. Dilu Ingti lapen Jacinta Timungpi atum kopi koson pen lone Jacinta Timungpi abang apenan abang kave aphi ajo porphai nerkep apor Dilu Ingti pen phone checall pen elong ahem along kachetong along Jacinta Timungpi apenan Kelvin Terang abang ahem asor atum kachetong along kachethekdun longlok pen ajok lamki klangtanglo. Laso lamki keklang along Nilip Sorlo asong atum pensi ingsaidunlo. Sarmar Dilu Ingti lapen Jacinta Timungpi atum rat angno kachethanpon ke mo non aphi lapuson klem thapthelo, chetong thapthelo, hem chelang pamepo, osomar atum aphan chinghon pamepo pusi Dilu Ingti lapen Jacinta Timungpi atum lamthe chepaklangpon. Nilip Sorlo asong atum pen kaningjepon ke mo non aphi jongsi lapuson klem thap dothukok pulote kanghon kajinso avepin pensi ingsaipon thu nangkokpo pusi pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Toni nanglitum non lamki keklang alamthe asap ahut thanpon tha te. Neli halaso arni kechokche ta dokoklo, neli nangjui tha pu hanglo, amatsi alang nangjui than vanglo. Sitame nangjui sita netum chingki pame, chethan pame, netum kehingno kethang ta netum klemkle. Nangtum ning chedok pen tong chetong ma mate ini kechetong thap? Netum ning chedok sita pupe, ning chehang ta netum chipupe, tame netum kai jirpi jirpo hi chingki bom. Kopuson pensi non lapuson nangtum aphan lamki keklang arong ne thanpon tha te. Labang ke neli kachipu thekthedetlo, rat atum pitong aphan kelang un-elo ne, labang neli kachipu thekthedetlo. Nangli men chethanpon tha te. Neli men binong ke Jacinta, Jacinta Timungpi. Jacinta Timungpi, nangli hem asor men kosonlo? Arjinson Terang. Nangli somar abang ko-anlo? Ante labangso kachetong ke ajo tong chetong ma, ma nerlo si son kachephai-iklo? Ajo labang mate ahok pen. Ko-an apor? Baji 8 along. Labangso ahut nangli chor hem avedet koson ma? Alang arleng thilongdunji pulo, amatsi alang tangko hem achevangthu pulo, amatsi netum abang ajakan along arjap phrong, netum achingki nangthe longlok, amatsi alang abang ta nephan pitong sentiment ne netum aphan bodnam, amatsi alang abang netum aphan nangpudetlo, amatsi nangtheng nephan ta. Nangli hem pen ebar ahut nangsomar atum ke meyang elo ma mate koson? Meyanglo. Meyanglo pi si nangli barlo. Hem pen nangtan tapi son jat ma? Nangtum kachetong ke. Hem adung amat hostel lo. Nangtum kam langno heihui thangta chetheklonglelang kadi? Netum kam langno netum jata netum klemkle, netum pu banghini arjap phrong netum lam chingki bom si hem asor abang nangledunrok amatsi netum aphan menmen nang arde phat phat lapu. Amen ke sonson ne? Amen abang Besi Arjar, Besi Arjar. Nangli men chethan-ik tha te, nangli men lapen nangli rong. Neli rong Borlangso lapen neli men Dilu Ingti. Non nangli kedobom ke? Non neli dobom ladak Sangtilangso Corona rong lapen dak neli hala summer school kedun adim si non dobom. Nangli sarmar lo kadi? Oh, neli sarmar. Nangli somar abang ko-anlo? Neli somar banghini. Nangli chor amen than-ik tha te? Neli chor amen Clear Dabong. Non lamki keklang rok alamthe kopuson pensi nanglitum laso arloso pen alamki keklang roklo? Non than tha. Alamki keklang rok ke lalo. 23 ajo hem pen nangbarlo, apor ta komlang. 6:30 apor si neli hem pen nangkebar. Hala dak Budbar bojar adung kedo, halaso Moina Kithi arong neli dunji pulo. Amat la neli abang nangjui thap, amat neli abang nangjuilo. Amatsi menmen ong abang. Koson lo, hala. Nanglitum ning kachehang pensi kachetong ma, mate koson pensi kachetonglo? Ning kachehang mane lapu nelitum hedi aphrang mane jirpi jirpo lapu chingki bom tovar alam ta chetong palok palak. Lason hedi tame non, non lason ajo kachetong tha ya thok neli chetheklonglelang. La non laso ajo abang kopi pone koson pone sitame neli ladak vangjuilo. Lapen neli dai dokoklo, neli chokchelo laso ajo abang ke. Neli an apor ke ong neli vangvedet nangji pulo. Neli ladak nangkele ke itu 8:30 laso alomlo. Nangli kechokche angbong pine kam langno hai thang Neli lahai thangta mathathelang lapen thangta klemkle neli lahai. Kedamtang anta neli lahai chetheklonglelang. Aphrang pen ta lapuson phone chingkibom lapuson. Phone hai ba, oh, la over phone bang mate neli chingkibom. La neli pen thai. Non keklem ason thakthak kevangjilang ta nangklembomlang ma mate kopisi nangli ning aklong pen mathalo? To, chorolo neli nangtum laso alam neliphan nangkarju apot hedi. La non ta neliphan nangkangsai so-arlo asong alangli mate neli choro parpiklo. Lapen non neli son athakthak ilitum Karbi Anglong arat atum aphan lason anong no kevanvedetji aphan neli kadokave la Karbi Anglong arat aphan ta neli mane choningri patikrim. Non kachetong ason thakthak anu aprek arloso aphan ta mo aphong prek ta ko jo chetong thulang ma? Neli lahai chetongji, neli lahai chetongtelo non pen ke. Nangli hem asor alam kili keklangrok pu alamthe asap o nangli than thate. Oh, laso alamthe ke lahenlo, ne pini pilo, pi nungve lo ho, Budhbar nungve. Pini Budhbar nungve bang, neli bang modak pini rong monit thi pulo, neli dunlo. Malomso apor. Neli, amat neli hem chevanglo. Ma hem chevanglo, neli bang. Hem asor bang aphan nang pini chirilo, amat hem ke avedet. Amat pini dak pini, TV kelang osomar atum do, osomar atum. Atum nangthanlo hi jangdam. Amat neli latrine hem chelangdamlo, latrine hem ta ave. Amat laso latrine hem ave, hem ta chelangdamlo ave, amat neli hala neli hem arai. Hostel hem do, neli hadak chelangdam kedam hulo. Amat kedam hul ma neli ta torch si pakar pon. Si adum sitame hopu ke ingti pini pelo ajo pinak apot inghap abang ke ingti pluk ne, ingti ak ne, ne pini pelo pini inghap along arjap rong ne neli ta memen adom pini theklongledetlo he. Amat neli abang ke, onde dam ke, mane pilo inghap chingkir chek asonsi neli abang ke, pini theklonglo he. Ante nangli labangso kachetheklong ahut ke latum banghini vet ma, mate arleng do na? Laso ke banghini vet. Hem arlo. Oh, pini hem arlo pu ateng lo, pini ve duari along sedam. Hem arlo alongsi arjap rong. Laso nangli thang akheno theklongle kedi. Neli akheno bang mate neli thangta pini ve theklongle. Pini ve sitame so karjap rong ajoine si ketheklong ajoine si. Ne pini ve neli ta pini akheno yalo. Pini mathadam. Amat ne pini ve neli ta adung an damlo. Amat neli ve kele ipu kohun ma pinso bang aso. Nanglitum Nilip so-arlo asong atum pen pini non ajo kangting apor ladak Sangtilangso thana arei along nangtum kechepangrum, kopi athe si kechepangrum alam laso alamthe nangtum la media athengno mate rat atum athengno thanpon ik tha. Nelitum jo tongsekot pen ladak Sarthe Ingti arong amekar matangte Win Terang ahem asor lapen Borlangso, Rubin Tisso amekar Dilui Ingti alanglitum, nat nat ta pinansopo pe achor dotangrep setame alomso apor alangtum hi soitan asat keklang pen ajok alangtum angbong ning chedok ning chehang alam nangleroklo, lasi laso aphuthak nelitum ning kehang lapu pen le nangkedun kali setame apei apo atum lapen apiso hei atum nelitum athengno vangsi tongsekot pen laso aphuthak along nangpangsam pidun tha pusi nelitum tame so-arlo asong pen ladak nangchingrum nangkoklo. Lam ki keklang arloso amen ni koson ma? Rani Rongpipi. Non arni kangsam labangso keklang alam ki angbong kopuson pensi Nilip so-arlo asong kang pen kangsai alamrai kedengponlo, thanpon ik tha te. Lasonlo nelitum ke, athe nanata chor arup dorep apotsi kechokche kelele ke dolo majok along setame aphrang ateng amang ason chedo peme chethak pame nanata ning chingsam pen ahem arit chelangpo pusi alangtum ta nangchechaklo lapen nelitum athengno, rat athengno lapen nelitum so-arlo asong along ta lasonsi nangchechaklo. Non kevangjilang abang ke lason klemklelo damdelo kanglit kangther. Lapen keme heno akam klemklelo damdelo pusi chechakponlo. Mo non aphi lapuson klemdet pute nanglitum Nilip so-arlo asong pen kopisi kangsai ponpo alanglitum aphan? Labang ke nelitum ta thekthelo, labang ke alangtum jongsi lahai lampar, kampar keklem, kam keheno keklem, so-arlo aphan aman pavepin pen, alangtum jongsi choklem thulang, chodam thulang le putangte labangke nelitum ta langlepin pen, kanghon kangjinso kavepin pen, vi aling sitame nelitum vipo pusi alangtum along ta ningjelo lapen alangtum ta nangchechaklo, nangvi aling nangvinon pusi. To, choro lo. Nilip so-arlo asong atum pherangke amei kangnipon. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Nilip so-arlo asong atum methang ahem along pherangke amei kangnipon. Nilip so-arlo asong atum kedamtang 2018 aningkan si amang patheklo. Nilip so-arlo asong atum ke rong along kaheno ot ador atum aphan kapakengji aphan bang apiso bang apenan aphan kachingki thap mek langno, no langno, kacholangrem kaheji meme asai langno, lahei rong along kedokok ason anta un-an pen ke Nilip so-arlo asong atum pensi kedamtang anta chepangthirdunbomlo. Lapen rong along sitame ot langno asai an kapavedetji aphan ke arjap thipji. Lapen majok a-political asong pen ta kacherap ave. Lapen lam kelamphong kepho atum Nilip so-arlo asong atum aphan ke tangka kepi pen ke lam kelamphong pejut thekthe, aron ateng pensi pejut thekchotji. Lapen kedamtang anta majok along pen ta tangka nangkepi pen lam kepangsamri pu ke avepinlang pusi Nilip so-arlo asong a-president Malika Kropi lapen secretary Phudang Terangpi atum pherangke kepha ahut than pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini apor la-an kangting along sitame nelitum jo press meet nangkepha nangkok alamthe jasemet lahenlo je dak Nilip along so-arlo atum keklem kedam nangji, kosonsi methang hem arit along so-arlo atum charjap nangji ma, so-arlo atum chepachor tanglo, cheparup tanglo le putangte emethang achor lapen isomar aphan kechelana kechelahon thekji aphan, so-arlo atum keklem kedam keme thekji aphan nelitum laso aphuthak alongsi nelitum dak Nilip so-arlo asong pu 2019 pen nelitum laso asong amahang pathek tanglo. Lasi 2019 pen pini an sitame nelitum dak so-arlo atum pirthe akesung along an sitame nelitum charjapsi klem dambomlo. Lasi kedamtang an so-arlo atum along keter ke-er kedo, methang achor pen chebadet, kaprek kaprek achor pen kachingki kachethan, lam kanglit, ki kanglit, kadokave kaheno a-ot ador along an sitame nelitum kachepaklarji, kechepameji lapen ansose so-arlo atum keme kepaphrang pon thekji aphansi nelitum dak so-arlo asong pu senglo. Lasi so-arlo atum keklem kedam aphuthak along kedamtang ahut nelitum penang an so-arlo atum mane achor pen kachingki kachethan kejunodak lapen mane achor dolor pen kachingki kachethan junodak lapen lampar lapen kampar keklemdet along sitame nelitum laso aphuthak along charjapdunsi keme kevanji aphan nelitum pachikeng nang lapen keme along padodun thu nang pusi nelitum lahai aphuthak along an sitame kangsai kangthi akam along sita nelitum klemlo. Lasi laso aphuthak along abang penang an arat lapen penang an amuluk atum nelitum aphan nangkachethan alam do. Lasi lahai kachethan along abangke je lahenlo, so-arlo asong, Nilip so-arlo asong atum abangke komane apinso, komane arloso jongsi aning chedok thudet lapen sarmar sarpimar atum jongsi lahai keheno akam klem along sitame so-arlo asong atum ke ingsaidunpo, pini tangka poisa alam akrong palerokpo, latum ke laso aphuthak along alam di pichek titi, pangsamri titi pu alam abang nelitum penang an charjulong lapen chechinidam. Lasi nelitum ta laso aphuthak ke ahok kali. Athe jongsi ahok le putangte nelitum aphan hakhi nangpi un lapen nangputhu un lapen nelitum chekrong thuji lapen puthot lamvoi ta nelitum nangchepi thun ajakong do lapen nelitum chepivekji. Lasi lahai aphuthak along abangke lam ke chedindedet nang lapen chedin nangne pusi nelitum neli so-arlo asong meiphi ahin lapen nelitum ri sangho ahin kadokave sitame la so-arlo asong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen diya kachohang lapen nelitum kachepaklar. Jongsi ahok le putangte nelitum aphan hakhi nangpi un lapen nangputhu un lapen nelitum chekrong thuji lapen puthot lamvoi ta nelitum nangchepi thun ajakong do lapen nelitum chepivekji. Lasi lahai aphuthak along abangke lam ke chedindedet nang lapen chedin nangne pusi nelitum neli so-arlo asong meiphi ahin lapen nelitum ri sangho ahin kadokave sitame la so-arlo asong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen diya kachohang lapen nelitum kachepaklarji aphansi ningve apor jok sitame lapu-an akangting along sitame nelitum press meet chephalo. Lasi pini angbong losoni along sitame lapuson son kehingno akam keklem lapen kam kele, pinhang achor alok dokok setame kam kele keklem atum along setame nelitum arjapdunsi alangtum pen nelitum chingki chethansi puthot keme along kevanji lapen keme along pachedamthu nang, puthot ahem arit pache-ora nang, asomar apiso aso pen pache-ora nang pusi nelitum lahai along setame nelitum ingsaidunsi arjapdunlo lapen puthot alangtum along setame nelitum lahai anam ke-en lapen akhi adat nangchipi nangji, nangbat nangji, lapu haihai kademand abangke nelitum aphan nikoi pusetame nelitum ahok kali, ba nangkoike, koiphi setame kedamtang ahut abangke lapuson alam ke nelitum charjulonglok pusi nelitum ta ning duk-olo, lasi lahai keklem aphan le nelitum chepame-i nang pule nelitum keseng kali labangso so-arlo aso. Lasi Nilip arlo along setame so-arlo atum ansose keme akengkam kachejordun thekji lapen ansose itum so-arlo atum ta charjap pen pirthe kelun kekan pen danglok so-arlo atum rong rup kosonsi kachepaklar thek nangji ma pu alongsi aphong aphong amei lapen aphong aphong kachetong along an setame nelitum kaiketa chethan chemumlo. Lasi nelitum lapu-an apor setame keklem kedam kechokche kelele do-an setame Nilip arlo lapen Nilip arat atum along nelitum diya chohanglo lapen ne diya tha lapen aparta nelitum lahai kam kele keklem lapen abat ke-en pu alam ke ahok kali pusi pini press meet along neli lamthe klardak pen nangchethan-iklo. Kardom. Kardom. To pini ave apor dak nelitum, nanglitum angno mate media athengno along nelitum jasemet ke laso press meet kachipi alamthe ke lahenlo. Je nelitum aphan non kedamtang 2019 pen nelitum labangso asong senglo. Lasi labangso asong keseng pen setame nelitum anut anut aphan setame nelitum rapdunlo, thek-an un-an anke nelitum rapdunbomlo, todunbomlo. Lasi nelitum aphan labangso akam, labangso kechokche along kangsaidun bang achor alok dodong pen setame anut kaprek pen anut kaprek lason along setame nelitum rapdunbomlo. Laso kerapdun along setame alanglitum methang ning kangsam pen nelitum aphan nangchiningripon, nelitum aphan labangso press meet ma laso bangso media nangpipiri pu laso nangkachiningri pen nelitum pipipedet. Laso ajoine pensi nelitum aphan abangke non abangke tangka ke-en amuka atum along ke latum tangka la-an endet ajoine labangso alam la-an akethe setame dipthip pu jo lason ajasi nelitum aphan akoi nangpibom. Lasi kadokave ladak Nilip angkang along kedo korte lapen ik atum an setame lapen kethe keding atum aphan setame nelitum chiningri parpiklo. Nelitum ke labangso tangka poisa ke-en pen le nelitum labangso asong keseng kali. Nelitum ke non kedamtang an setame nelitum bang kesung along rapdun nanglo seta nelitum tangka poisa aphan kademand ave. Lapen nelitum political aphan nelitum pale damde. Nelitum labangso asong ingtang nangji. Lapen Nilip angkang along lahai keter ke-er an pen nelitum paklarpon thek nangji pu nelitum kamatha ajoine ponsi nelitum labangso asong nelitum chesenglo setame nelitum nane political ahin pen nelitum pine tangka poisa kevan lahai pen nelitum labangso asong keseng ta kali. Lapen along along setame nelitum labangso amei meeting kedo-i ta kali. Lapen nelitum labangso asong along ke nelitum anuttin aphan ta lapusi thek-an un-an nelitum rapdunbomlo lapen todunbomlo. Lasi pining ave apor setame nelitum an akangting apor setame jo nelitum lahai nongno kacharjulong ajoine si nelitum labangso press meet ingni nangkoklo. Lasi kadokave dak Nilip angkang along kedo korte lapen ik atum lapen donrap lapen kethe keding atum aphan an tame nelitum chiningrilo. Je laso so-arlo so asong pen nelitum chiningri parpiklo. Lake nelitum lahai tangka poisa kademand pen nelitum labangso asong keklem kali lapen aphong aphong setame anut anut aphan tame nelitum kerap ketodun kali. Pini neli press meet alamthe lapu-an henlo, kardom.